Malawi Brief. Madzulo abwino kulikonse kumene mukutimvera pa nthawi ino. Tsopano tikupatsirani nkhani madzulo pa MBC lero pa 20 March 2026. Nkhani yathu yoyamba, President Professor Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Gertrude Mutharika afunira mafuno abwino Asilamu mdziko muno pa chikondwerero cha Eid al-Fitri pamene anasala kudya kwa mwezi. Iwo awalimbikitsa Asilamu kuti pamene akumaliza mwezi wa Ramadan, umene ndi nyengo yodzipereka, mapemphero ndi kudziunika, kuti akhale akhalidwe labwino ndi achisoni. President wa dziko linoyu watinso mweziwu ukhale chikumbutso chakudzipereka kwathu polimbikitsa mtendere, chikondi ndi umodzi zimene zimaonetsera kupambana kwa dziko lathu. Ndipo Namalenga Allah akuti alandire kusala ndi mapemphero awo ndi kuikiza madalitso ake pa iwo, manja awo ndi dziko lathu. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo yemwenso ndi nduna ya zomangamanga ndi chitukuko a Jappie Mhango yati sabata yozakambirana imene yangothayi yakhala yopambana pothandizira dziko lino kupita chitsogolo. A Mhango anena izi ku nyumba ya malamulo pomaliza pa zokambirana za sabata ino. Zambiri mu lipoti ili la Lonjezo Msodoka. Nyumbayi inayamba zokambirana zake msabatayi aphungu atatha masabata 2 ku makomiti osiyanasiyana kuzukuta ndondomeko ya zachuma ya mu chaka cha 2026-2027 yomwe anayikonza. Choncho mu sabatayi aphungu akhala akuthirira ndemanga pa ndondomeko komanso kufunsa mafunso ndi kupeza mayankho kuchokera ku maunduna ndi nthambi za boma zosiyanasiyana zokhudza zitukuko za m'madera awo. Poyankhula pa mapeto a zokambirana sabata ino, mtsogoleri wa zokambirana m'nyumbayi yemwenso ndi nduna ya zomangamanga a Jappie Mhango ati sabatayi yakhala yopambana, kunena kuti aphungu a mbali ya boma komanso otsutsa anapereka maganizo awo komanso mfundo zogwirika zokhudza ndondomeko ya zachuma ya mu chaka cha 2026 komanso 2027. Sabata ino zokambirana mnyumba ya malamulo zayenda bwino kwambiri. Mukumbuka kuti tikuchokera ku macluster, choncho nthawi yochulukirako inaperekedwa ku onenera zipani, makamaka chotsutsa, kuti ayikepo mlomo pa nkhani ya budget, komanso makomiti akuluakulu ngati ya Budget and Finance komanso ma clusters. Mkatimo aphungu anali ndi mpata woyikapo mlomo pa mmene ndondomeko ya zachuma ayiyalira. Choncho ndinganene molimba mtima kuti zokambirana mlungu uno zayenda bwino kwambiri. Nthokoze mbali zonse za nyumba ino, kumbali ya boma, kumbali yosusa, tonsefe talankhula mofanana konse kuti budget iyi tagwirizana nayo. Zokambirana zisanathe nyumbayi, phungu wa dera la Balaka Ngwangwa a John Jackson Bamusi anayamikira ndondomeko ya zachumayi ndipo anathokoza boma poyika ndondomeko ya maphunziro aulere msukulu za primary ndi sekondale, kunena kuti izi zathandizira kuti ophunzira ambiri mdera lawo akwanitse kupeza maphunziro mosavuta. Ana ambiri amalephera kumaliza sukulu yawo chifukwa chosowa school fees. Ndi tikuyamikira kunena kuti program iyi imene ili Malawi monse, ifenso ana kwathu apindula. Zokambirana nyumbayi zinapitiriranso ndipo phungu wa dera la Thyolo Thekerani a Mavuto Sandram Scott anapempha nduna ya zamalo kuti ipereke malo m'mbali mwa msewu wa M1 omwe boma la Thyolo lingamange zitukuko zosiyanasiyana, kuphatikiza kukuza misika. Iwo ati izi zithandizira kusintha maonekedwe a bomali lomwe lili ndi minda yambiri. Atithandize kwambiri ifeyo anthu akuthyolo kutipatsa malo amene azungulidwa ndi malo amene timapanga ma business, ma trading centers ofunika kwambiri ngati paboma penipeni pa Thyolo, ngati mmene palili pa Number 1 komanso pa Makwasa ndi pa Thunga, kuti malo onse amene azungulira amene atimanga kwambiri, tikukanika kukula mu business, tikukanika kumanga zomangamanga zoti zitithandizire ma business athu akwere komanso malo aonekere chifukwa cha tea amene watizungulira. Tikufuna tiapemphe anduna kuti atithandize malo amene aperekedwe kwa anthu, anthu ayambe kuagwiritsa ntchito. Kufikira apa, nyumbayi yayamba yayimitsa kaye zokambirana zake mpaka Lachiwiri mamawa. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadric Namalomba Yapempha kampani zimene zimapereka intaneti mdziko muno kuti zidzigula katundu pamodzi ndi zimene zingathandize kuti adzigula katunduyi pa mitengo yotsika. A Namalomba amanena izi mu mzinda wa Blantyre pamene amayendera imodzi mwa kampani imene imapereka intaneti mdziko muno ya Optic Fiber Communications, OFC. Ndunayi yati yapeza kuti kampanizi zimachita zinthu pazokha zimene zimachititsa kuti adzigula katundu mokwera. Everest Ching'ambe ali ndi zambiri mu ripoti ili. A Namalomba ati boma likulankhulana ndi kampanizi kuti zigwire ntchito limodzi, maka akamagula katundu wa intaneti m'mayiko ena, kuti mitengo ya intaneti ikhale yotsika mdziko muno. Ngati zili zinthu data ili yodula, anthu ambiri sangakwanitse. Ndiye nchofunika kuti no tiyesetse kuti no mtengo wa data ukhale wotchipa, kuti anthu akagula data ija adziyankhula mwina kapena adzigwiritsa ntchito nyengo yayitali, komanso idzikhala kuti no njokwanira yakuti anthu akutha kugwiritsa ntchito pa nthawi yake. Zimene zikuti zite tizichita bwanji? Aliyense akumapita kumakagula Malawi munoto. Anzathu maiko ena kumakhala kampani imodzi imene imapita nikagula kunjako kumabweretsa kuno, chifukwa fiber yoti imakhala kuti ena ake akutengera kwina kwake ikubwera kuno, connectivity. Ndeno mmafunika kuti kumene koko kwanzathuko, ngati ku Tanzania kuli kampani imodzi imene imatenga ndikumagulitsa kwa anthu ena, igulitsa kaya ku TNM yakumeneko, kaya ndi Airtel yakumeneko, kumagulitsa. Koma kunoko chimene chimachitika nchakuti Escom, kampani ya boma, ikupita kukagula komweko, uonanso Airtelonso akagulanso komweko, uonanso enanso apitanso kukagula komweko. Zimene zija zimapangitsa kuti no kogula kuja tisakhale ndi ma discount. Boma likufuna kuti mwa anthu 100 aliwonse, 80 mwa iwo akhale ndi mwayi olumikizidwa ku intaneti pofika mchaka cha 2030. Mkulu wa kampani ya Optic Fiber Communications, OFC, a Stella Senti, ati kampaniyi ndiyokonzeka kulumikizitsa Malawi ambiri ku intaneti, kuphatikizapo enanso akumudzi, ndipo anthu adziwenso kuti nyumba iliyonse yomwe ili ndi magetsi a Escom ili ndi kuthekera kolumikizidwa ku intaneti ya kampaniyi. Anthu akumudziwa tikuwasamalira chifukwa choti panopa kumene tikulowera ndi kumudziko. Chifukwa chake ndikukamba zonena kuti network yathu ili district ina iliyonse. Tikulowera kumudziko kuti aliyense akhale nawo ndi mwayi okhala ndi ma digital services. Kampani ya OFC ndi imodzi mwa kampani yomwe ili pansi pa kampani ya magetsi ya Escom, ndipo ili ndi nthambo za intaneti zokwanira makilomita 7000 kuchokera ku Chitipa mpaka ku Nsanje. Everest Ching'ambe, MBC, Blantyre. Nduna yoona zachitetezo cha mdziko, a Peter Mukhito, yati boma likuunika malamulo amene cholinga chake ndi kuteteza anthu amene akulowa mdziko muno mosatsata malamulo, komanso kupereka zilango zokhwima kwa amene akulowa mdziko muno pogwiritsa ntchito njira zosavomerezeka. A Mukhito amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okhazikitsa ntchito yokhudza za anthu olowa m'mayiko osiyanasiyana ya Better Migration Management Program, imene lakhazikitsa ndi bungwe la International Organization for Migration, IOM. Zambiri mu ripoti ili la Chinsisi Moyo. Ntchito ya Better Migration Management cholinga chake nkufuna kukonzanso malamulo ndi ndondomeko zokhudza kulowa m'mayiko, komanso kuthana ndi mchitidwe wozembetsa anthu mu Africa. Nduna ya zachitetezo cha mdziko, a Peter Mukhito, yati ntchitoyi ithandiza boma kuthana ndi mavuto omwe alipo okhudza kulowa mdziko muno, komanso kulimbitsa chitetezo cha m'malire. Ifeyo Malawi tili munjira imene anthu akumakonda kugwiritsa ntchito kuchokera kumpoto kwa Africa, kudusa kuvuma, komanso kumapita ku South Africa. So anthu ambiri amakonda kugwiritsa ntchito njira ino. Ndi chimene tikufuna ndikuonesesa kuti tatseka kwathu kuno kuti anthu ochita human trafficking asaone ngati kodusira. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la International Organization for Migration, IOM, a Jeremiah Joshua, wati bungweli likugwira ntchito limodzi ndi boma pothana ndi mavuto akuluakulu okhudza anthu omwe amalowa mdziko muno mosavomerezeka, komanso omwe amazembetsedwa. Mawu ake, kazembe wa mgwirizano wa mayiko aku Ulaya wa European Union, Daniel Aristi, watsindika kuti nkhani yokhudza anthu olowa mdziko ndi yofunika mgwirizano wa mayiko. Osiyanasiyana. Ntchitoyi, yomwe ndi ya zaka 2, ayikhazikitsanso maiko ena aku Africa ndipo ikuchitika ndi thandizo la ndalama zochokera ku dziko la Germany kudzera m'bungwe la GIZ. Bungwe la Dr Jane Ansah Foundation lapereka thandizo la chakudya kwa anthu achipembedzo cha Chisilamu amene amapemphera pa mzikiti wa Alasala mtownship ya Bangwe mu mzinda wa Blantyre. Polankhula atapereka thandizoli, mkulu wa bungwe la Jane Ansah Foundation, a Yusuf Ntenda, wati apereka thandizoli pofuna kufikira anthu achikulire, aulumali, akhungu la chialubino komanso ana amasiye pamene akukondwerera kumasula mwezi wakusala kudya wa Ramadan. Mawu ake, mkulu wa pamzikitiwu, Sheikh Abdul Rashid Kananji, wathokoza bungweli ponena kuti chakudyachi chithandizira Asilamu amene ndi osowa mu nyengo ino yokondwerera Eid al-Fitri. Thandizoli, limene ndi la ndalama zoposa 2 miliyoni kwacha, ndikuphatikizirapo ufa, ndiwo za soya, shuga, mafuta ophikira ndi mchere. Cholinga chenicheni cha foundation iyi ndikuthandizana ndi anthu amene ali ovutikisisa, amene amasowa zithandizo zosiyanasiyana. Mu magulu amene timayenera kuwafikira ndi kuthandizana nawo, kuli anzathu aulumali, maulumali osiyanasiyana, komanso amene anabadwa ndi khungu la chialubino, komanso achikulire, pachizungu timati the elderly. So anthu amenewa ndi amene timayang'ana kwambiri, chifukwa choti mabungwe ambiri amapezeka kuti akuthandiza ndi anthu, koma magulu amenewa amaoneka ngati kuti amasalidwa munjira zosiyanasiyana. So titakhala pansi ku Jane Ansah Foundation, tinapeza kuti kumene tingakwanise kubwera kuti tidzathandizane ndi anthu ndi kuno kumpingwi, kumene kuli mzikiti umene uli kutali ndithu, msewu wopita ku St Patrick's. Ife tikhala othokoza kwambiri kuti potikumbukira bungwe limene la Mai Jane Ansah, chifukwa sitinali oyembekezera kuti zinthu ngati zimenezi zitha kuchitika mu nthawi ngati inoyo. Koma tingopempha Mulungu kuti Jane Ansahwo apase zabwino ndi ena onse amene abwera nawo kuchokera ku njira, inshallah. Thandizo limene ndilofunikira kwambiri, pachifukwa chonena kuti mu nthawi imene tikumasula pamakhala kuti pali anthu ena amene tili ovutikisisa kuti sitimatha kukhala nawo kuti tisangalale, monga ngati kumbali ya chakudya. Tikatha kupemphera timakhala ndi chakudya chimene timakhala kuti tisangalale chifukwa chakumasula Ramadhani imeneyi. Ndipo mwana wa mtsogoleri wa dziko lino, Tadikira, wapereka thandizo la chakudya chosiyanasiyana kwa maanja 300 m'boma la Balaka. Iye wati wapereka thandizoli pofuna kusangalala limodzi ndi Asilamu amene akhale akukondwerera chisangalalo cha Idi Loweruka lino. Simeon Shumba wadza ndi ripoti. Polankhula pamwambo wopereka thandizoli, Tadikira anati anachiona chofunika kwambiri kuthandiza Asilamuwa pomwe akukonzekera chikondwerero cha Idi Loweruka. Apa Tadikira apempha Asilamuwa kuti adzigwira ntchito molimbika ngati njira imodzi yotengapo gawo pa chitukuko cha dziko lino. Choyamba ndichoti ino tione nyengo yomwe tili mu nyengo ya Ramadan, yomwe anzathu Achisilamu amakhala kupemphera. Ndiye nachiona kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti tibwere tizakhale nawo, tizathandize pang'ono-pang'ono ndi chokudya chosiyanasiyana kuti chathandizire pamoyo wawo, ngakhalenso mene ali mu nyengo ino ya Ramadani akukonzekera Idi yomwe itakhale mawa. Uthenga wanga kwa Asilamu onse mu nyengo imeneyi ndioti akhale okonda kupemphera, azika Mulungu patsogolo, akhalenso olimbikira mu zintchito zawo zomwe amagwira tsiku ndi tsiku, cholinga kuti dziko lino likathe kupita patsogolo. Mawu awo, wapampando wa bungwe la Muslim Association of Malawi, Sheikh Fad Kamsuli, ndi wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo, Sheikh Ishmael Afiki Ntigo, anati nzosangalatsa kuona kuti banja la Mutharika likupitirira ndi chidwi chake chofuna kuthandiza anthu osowa mdziko muno. Ifebe ngati Muslim Association tikuyamikira thandizo limene labwera kuno ku Balaka, chifukwa bwana State President athu, Professor Arthur Peter Mutharika, thandizo limene analiyamba kalekale, sonza kuti even nthawi imene anali sanali mboma amatithandizabe ngati ife Asilamu, makamaka nthawi ya mwezi uno wa Ramadhani. Choncho mu nthawi yakuti ali mboma akupitirizabe program imene anayiyamba mu nthawi imeneyo. Choncho chinakomera after kugawa zomwezi kumangochi, adaonabe kuti abwerenso kuno kubalaka kuti phindu limeneli lapindulitsa Asilamu mu nthawi imene kwatsala tsiku limodzi kuti timasule kusala kwathuku. Mawu athu makamaka ife a Muslim Association opita kwa guest of honor athu tadikira Mutharika, tiyamikirebe chifukwa chakuti program imene bambo awo anayiyamba, iwowo ngati mwana wa state president athu apitirize, komanso awathandizire anthu ena, ma district ena amene mwena kumene kungafunikire thandizo kuti awathandizire. Choncho tikwa tsimikizira kuti muthandizo limene aperekali lithandizira kuti anthu athu amene ali osowa likhale kuti lathandizira kumbali ngati imeneyo, kumene anthu ena amene ali kupeza kwawo kobwerera kumbuyo kuti apeze kuti chithandizo nthawi ino ya chikondwerero cha Idi. Simon Shumba, MBC, Balaka. Popitirira ndi nkhanizi, kodi mumamva bwanji mukuona adotolo akamagwiritsa ntchito luso lamakono lopezera uthenga lotchedwa AI akafuna kuti akuthandizeni kapena kupeza vuto limene muli nalo mukadwala? Kodi mumakhala omasuka? Anthu odwala, madotolo komanso akatswiri a nkhani za umoyo ali ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhaniyi. Mu ripoti lathu lapadera sabata ino, mtolankhani wathu Jackson Sijali akuunika za nkhani yokhudza ndi kagwiritsidwe ntchito ka AI mzipatala za mdziko muno. Akaunda Gondwe ochokera ku Livingstonia m'boma la Rumphi anabwera ku chipatala cha Wezi Medical Center mu mzinda wa Mzuzu. Pofika pa chipatalachi, Agondwe analandiridwa ndi madotolo ndipo monga odwala onse analowa mzipinda zingapo asanalandire chithandizo cha zaumoyo. Pozindikira kuti madotolo ena amagwiritsa ntchito luso la makono lopezera uthenga lotchedwa AI, zomwe odwala ena sakondwera akaona kuti zikugwiritsidwa ntchito pa iwo, Agondwe anati ali ndi malingaliro osiyana pa nkhaniyi. Iwo anati kubwera kwa AI kuli ndi kuthekera kothandiza madotolo kuchita kafukufuku wabwino wa vuto lomwe munthu odwala wabwera nalo kuchipatala. Ineyo ndimamva kuti apapa chithandizo chilipo, chifukwa munthu akafika pamene walekezera ayenera kupeza chithandizo kwa anthu ena. So pamakhala kuti nthawi zina pali zinthu zina zinachitikapo kwina ndipo anthu aja anazipanga motani. A Benita Jeke ndi mmodzi mwa anthu omwe analandira chithandizo cha zaumoyo pa chipatalachi ndipo anagwirizana ndi mfundo yomwe a Gondwe ananena ponena kuti pakufunika kusintha kaganizidwe pa momwe anthu odwala amazionera zinthu kamba koti luso la makono lofalitsira uthenga likunka patsogolo. Somehow akamakhala kuti akusakasaka pa intaneti zinthu zoti m'malo moti akugwire, akuyeze, pena ngati patient umadandaula, umaona ngati kuti sakukuthandiza, komano mwina kwa iwowo amakhala kuti akuperewera information ina yokuti awonjezere. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa chipatala cha Wezi Medical Center Dr Douglas Lungu anati kubwera kwa AI kwathandizira kuti zotsatira zizituluka mwansanga, koma ngakhale izi zili chomwechi, iwo analimbikitsa madotolo kuti asadalire uthenga ochokera ku AI kokha, koma agwiritse ntchito ukadaulo wawo poyeza nthenda ina iliyonse yomwe ikufunika kuyedzedwa kamba kuti nthawi zina uthenga ochokera pogwiritsa ntchito AI umatha kukhala olakwika malingana ndi mmene dotolo wagwiritsira ntchito. Kagwiritsidwe ntchito kake AI, pali njira zina komwe zitha kukhala ndi zolakwika, chifukwa ngati iweyo mwini wake ngati dokotala sukuganiza, sukuziganizira bwinobwino, ndiye kuti ungotenga zilizonse zomwe AI ikukuuza iweyo, ndiye kuti utha kuphonyesa zinthu. Mkulu wa chipatala chachikulu cha boma ku Mzuzu Dr Doris Kayambo anati sikuti uthenga uliwonse omwe umapezeka pa masamba a mchezo umakhala woona, koma madotolo ali ndi malo awo omwe amathandizira kuti apeze uthenga woyenera kuchokeranso kwa madotolo anzawo akunja, maka pa nthenda zina zomwe ndi zovuta kuzipeza bwinobwino. Kumbali ya chipatala, ngati kugwiritsa ntchito intaneti, kumakhala ndondomeko yake imene timagwiritsira ntchito komanso malo ake amene timayang'ana. Malo amene timayang'ana ife amene ali ololezedwa ndi malo ena kuti anawunikidwa, komanso kumakhala akatswiri osiyanasiyana amene amabwera pamodzi kuzatipatsa uthenga woyenera kapena kuzatipatsa information yoyenera kuti ithandize ma patient athu. Koma vuto imabwera ikakhala kuti munthu uja sanatenge nthawi kuti aone kumalo kumene akutenga uthenga uja, kodi akutenga malo oyenera kapena ayi. Mmodzi mwa alembi ku unduna wa zaumoyo a Beston Chisamile anati kubwera kwa AI kukuthandizira madotolo kupeza uthenga omwe anaphunzira kalekale mkalasi okhudzana ndi ntchito yawo ndipo anawuiwala kuti awupeze mosavuta. Iwo anati pamene dziko likupita patsogolo pa luso la zamakompyuta, Dziko la Malawi likuyeneranso kupita patsogolo monga mwa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Pa ntchito ina iliyonse, kaya za umoyo kandi za uphunzitsi, pakuchitika makafukufuku osiyanasiyana. Zimene munthu anaphunzira 5 10 years ago ndi panopa, ndiye ngati dokotala kapena wa zachipatala akupanga search pa intaneti kuona kaya kudzera mu artificial intelligence, zimene zikupangira ndi zongomuthandizira wachipatalayo kuti apeze information ina yambiri yoti amuthandizire kugwira ntchito. Ngakhale luso la makonoli ndi labwino, koma akatswiri a zaumoyo ati pakufunika kuti azachipatala, maka madotolo, aziyamba kaye ayeza anthu vuto lomwe ali nalo pogwiritsa ntchito zipangizo zovomerezeka asanayambe kafukufuku pogwiritsa ntchito AI, chifukwa umoyo wa munthu ndiofunika kwambiri. Dr Evelyn Chilemba ndi mmodzi mwa omwe amayankhulapo pa nkhani za umoyo ndipo akufotokoza motere. AI akhoza kutiuzira, but ifeyo tipite patsogolo kufufuza bwinobwino, kumugwira patient uja, kaya kumuyesa magazi, kaya kumuyesa blood pressure, kaya kumujambula, kuti tione ndithu kuti kodi vuto lake likugona pati. Dziko la Malawi lachilimika pokwaniritsa mfundo za umoyo poonetsetsa kuti anthu ali ndi moyo wabwino, potengera mfundo yachitatu pa ndondomeko zokhazikika za chitukuko zotchedwa Sustainable Development Goals mchingerezi, yomwe ikukamba za nkhaniyi. Kuonjezerapo, dziko la Malawi likulimbikitsa mfundo zotukula luso latsopano zomwe zikupezeka mu mfundo yachisanu ndi chinayi 9, ndipo pakali pano dziko lino layika mtima poonetsetsa kuti uthenga omwe ukupezeka mu zipatala ndi olondola komanso ukuthandizira kukweza ntchito za umoyo. Jackson Sichali, MBC, Mzuzu. Bwalo la magistrate ku Lilongwe lipereka chigamulo cha belo kwa yemwe anali mkulu wa nthambi yoona zolowa ndi kutuluka ya immigration, a Charles Kalumo, kudzera pa makina a intaneti. Loya oyimira Kalumo, a Crispin Ndalama, ati izi zili chomwechi kamba kakuti oyimira boma pa mlandu anachoka ku bwaloli atadikira kuyambira mmawa mpaka na masana, zimene zachititsa kuti bwaloli libwere ndi ganizoli. Pakadali pano Akalumo akanali m'manja mwa apolisi pamene akulandira thandizo la mankhwala pa chipatala cha Kamuzu Central. Oganiziridwawa anawamanga la Mulungu lapitali pa 15 March chaka chino powaganizira kuti anagwiritsira ntchito ofesi yawo molakwika. Leroli tinabwera ku khoti kuno, anatiuza kuti adzapereka chigamulo pa pempho limene tinapanga la belo komanso mapempho ena amene tinapereka ku khoti. Amati chigamulocho chikhala nthawi ya 9, ya half past 9 kummawa. Ndiye nthawi imene imakwana half past 9 tonse tinali tili kuno, komano zikuoneka kuti khoti linatanganidwa, linali ndi kuthekera kuti lipereke chigamulo chija chama half past 1, chama 2 masana, koma nthawi imeneyoyo anapezeka zoti apolisi achoka, akuti abwerera ku Area 30. Nde titayimbira foni kuti abwere, ananena kuti iwo sangabwerere. Nde titaona mmene zinali zinthumo, akhoti anapereka chitsogozo chonena kuti angotumiza chigamulocho kupita ku ma email a ifeyo amene timayimirira. Nde zimene zachitika tsiku la lero. Nzika zokhudzidwa pansi pa gulu la People Power Movement lati ndi lokhutira ndi momwe nkhani ya ndalama za anthu opuma pa ntchito mu ndondomeko yofuna kugula hotela ya Amaryllis ikuyendera ku Nyumba ya Malamulo. Wapampando wa gululi, a Edward Kambanje, ndiwo alankhula izi pa msonkhano wolemba nkhani mu mzinda wa Blantyre, podzudzula mabungwe ena amene akufuna kuti anthu okhudzidwa ndi nkhani atule pansi maudindo awo. Malinga ndi Akambanje, pempholi ndi losayenera kamba kakuti kafukufuku pa nkhani adakali mkati. Mwazina, iwo ayamikira mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, kamba kodzipereka pofuna kuthana ndi mchitidwe wakatangale pa thumba la ndalama za opuma pa ntchito. Nkhani zimenezi ife timafuna tiwaunikire Amalawi kunena kuti chidwi chathu chakhazikika ponena kuti tikufunitsitsa nkhani imeneyi iyende mwachilungamo, komanso anthu amene akufufuza, mabungwe amene akufufuza, pamapeto pake Amalawi adziwitsidwe zotsatira za kafukufuku ameneyo, ndipo uyo amene atapezeka kuti sanachite bwino mu nkhani zimenezi adzalandire chilango, chifukwa thumba la pension fund tikaliyang'anitsitsa ndi thumba limene lidakhazikitsidwa ndi cholinga chonena kuti amene akugwira ntchito lero akadzapuma pa ntchito adzapezepo kangachepe. Ndiye ndi nkhani yofunika kuyilondola bwino. Ifeyo ngati nzika tinawo udindo woonetsetsa kuti ndalama zimenezi zikusungidwa bwino, zikuyang'aniridwa bwino ndi adindo. Komanso timafuna tithokoze a President Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha chiganizo chimene anachibweretsa akupyolera mukalata imene tayiona yonena kuti iwowo ali ndi chidwiso chachikulu pa nkhani yokhuzana ndi kafukufuku ameneyo, ndipo anatsimikizira dziko kunena kuti iwowo sayikira kumbuyo munthu wina aliyense amene atapezeke kuti sanachite bwino mu nkhanizi. Koma tili pomwepo, ifeyo timafotokozanso kufunikira kolemekeza nthambi zimene zikugwira ntchito imeneyi, kuti ino tidikire kuti nthambi zimenezi zitiunikire kunena kuti kodi amene sadachite bwino ndi uti, kuti pamapeto pake tipindule naye kafukufukuyo. Sikuyenera kuti lerolo munthu wina adzinena kuti auje ndi auje atule pansi udindo pamene kafukufuku ali mkati. Ameneyo kwa ife tinaona ngati kuti sizoona mu nthawi inoyo. Nzika zokhuzidwa zikuoneka kuti zikusiyana maganizo pa nkhani ya Amaryllis Hotel. Apanso ndi pamapeto pa Nkhani Madzulo pa MBC. Tikumanenso mapulogalamu otsatirawa.